Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, prezide misa Domingu Ramus, hodi tama ba Semana Santa Páskua, iha Igreja Sagrada Coração de Jesus, Becora, Dili. Iha domingu loron 2 fulan Abríl tinan ne'e, sarani sira husi Parókia Becora selebra misa Ramus, hodi simu bensaun ba Ramus husi primeiru kardeál ba Igreja Katólika Timor-Leste, Sua Eminénsia Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, liuhusi prosisaun ne'ebé hahú husi Rotunda Kuluhun to'o Igreja Becora iha tuku 9 liu oras Timor-Leste. Remata prosisaun, kontinua kedas ho misa Domingu Ramus nian, ne'ebé prezide husi Arsebispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha omilia Dom Virgílio hateten, loron Domingu Ramus ka Domingu Paixaun tinan ida-ne'e selebra dala rua de'it, maka Domingu Páskua no mós iha Sesta-feira Santa. Enkuantu Evanjellu ba Domingu Ramus ne'e hateten, liu loron tolu Jesus moris hi'as husi mate, ida-ne'e reflete ba kristaun sira-nia moris. Liga ho ita ema nia terus. Ita ema nia terus, ita ema mai husi ita-nia estilu moris nian. Mai husi ita-nia komportamentu, ita-nia atitude. Mai husi desizaun ne'ebé loroloron ita halo mós. Husi buat hotu ne'e hotu, mak foin ita rona iha leitura sira domingu ida-ne'e nian, Domingu Ramus, Domingu Paixaun. Tan ne'e, rona buat naruk boot ne'ebé ita rona hamriik kleur, ita rona dala rua iha tinan ida. Iha Domingu de Ramus, no ita sei rona dala ida iha Sesta-feira Santa. Iha narrasaun istória tomak ne'e afirma ita buat tolu ne'ebé importante. Ko'alia kona-ba Maromak ne'ebé hadomi tebes ita ema. Tanba domin, nia haruka nia oan. Tanba nia oan hatene halo tuir, terus to'o mate. Maibé la hotu iha ne'ebá, nia moris hi'as fila fali. Tanba loron tolu ne'e, ita reflete kona-ba mistériu boot ne'e. Maromak nia domin, Maromak nia terus no mate, Maromak nia moris hi'as. Sua Eminénsia hatutan, Jesus mak Maromak ne'ebé aas tebes, boot liu buat hotu, halo an hanesan ema ki'ik, kiak, ikus sai hanesan atan ida, to'o mate iha krús, hirak ne'e tanba Jesus halo tuir nia Aman nia hakarak. Evanjellu ne'e reflete ba ita hotu, nu'udar ema fiar-na'in katak, halo tuir Jesus nia dalan, ne'ebé hatudu ona mai ita, hakribi salan hotu ne'ebé iha, tuir Evanjellu hanorin. Entretantu, misa Domingu Ramus hahú uluk ho prosisaun ne'ebé komesa husi Rotunda Kuluhun ba to'o iha Parókia Becora, no partisipa másimu husi sarani sira iha parókia refere. Prosisaun ne'e rasik hetan seguransa másimu husi Polísia Tránzitu, no durante prosisaun, estrada husi diresaun Rotunda Kuluhun to'o Igreja Becora taka ba movimentu transporte públiku. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.